Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа инагӡаны аинформациа ҳамаӡам. Ҳара иаабо хахь иҟоуп, иаабо Алда аҩнуҵҟа иҟоу ҳаздырӡом, аха иаабо ихаҳҳәарц иҳалшо уиоуп. Сгәы иаанагоит, абра геополитика аилкаара даара иуадаҩуп. Са сполитологӡам, систорикӡам, сара баша нхаҩык иеилкаароуп исымоу, аха сахьахәаԥшуа убас избоит, абра даара иҵәаху, иаҳамбо аҵак амоушәа сгәы иабоит иахьа абри Урыстәылеи аԥсуааи абри еиҳабжьалаз аимак. Ҩ-вариантк сгәы иаанагоит исҳәарц сылшо. Урысшәала иҳәозар, нас аԥсышәала иҳақәыӷәӷәоит уҳәоит, урысшәала давление. Иҳақәыӷәӷәоит иахьа Урыстәыла, избанзар економикатә ақәыӷәӷәара ҳзыруоит, нас ҳашнеи-шнеиуа дара ҳрыҳәаратәы иҟарҵо, ҳшәыдышәкыл ҳәа абри сгәы иаанагоит, абри авариант. Аҩбатәи вариант сгәы иаанаго убри ауп, иахьа арҵаҩцәа, аҳақьымцәа, госслужащицәа зегьы рлуфахәы ирымырххьоу ишәымҳхуеит рҳәеит, убас ирҳәоит. Уи зхароу ҳәа ирыԥхьаӡо ҳапрезидент иҿагылоу аоппозициа роуп. Убри азын ажәлар аоппозициа ирҿадыргылар рҭахушәа сгәы иабоит сара абра сахьтәоу, Гәдоуҭа. Убри аҩбатәи вариант ауп. Уаҳа вариант збаӡом сара ара. Уаҳа вариант збаӡом. Аоппозициа змам апрезидент, уи дпрезидент бзиоуп ҳәа дыԥхьаӡаӡам. Апрезидент егьа дыбзиазаргьы, аоппозициа имазароуп. Аоппозициа змамыз Сталин имаӡамызт. Корея Ким Чен Ын аоппозициа имаӡам. Аха урҭ президентцәа бзиоуп ҳәа иԥхьаӡаӡам. Апрезидент бзиа аоппозициа имазароуп. Амала аоппозициеи апрезидент идгылои, убарҭ рсоотношение шыҟоу алоуп апрезидент ахәшьара шиоуа. Апрезидент идгылоу иаҳа ирацәазар, ҳпрезидент дыбзиоуп. Аоппозициа иаҳа ирацәазар, апрезидент дхәарҭаӡам ауп иаанаго. Апартамент шыҟоу усоуп, сгәы иаанаго. Шәара ишәгәалашәоит аибга азҵаара анышьҭырхыз. Ателевизорла аԥсуа телехәаԥшраҿы ирҳәон, аҳауа гәаҭацәа инырҳәо, шаҟа градус ыҟоу аибгагьы, в общем, Аԥсны иалаҵаны ирҳәон, нас аурысқәа ирҳәеит, иаарыцҳаит, аибга аӡбахә шәымҳәан рҳәан, иааҟәыҵт. Аибга вопрос, азҵаара ҳаҟәыҵит. Нас иаацәырҵит Пицундатәи госдача. Иадгылоз ауаа рацәахеит Аԥсны. Пилиа аԥхьа днаргылан, ихьӡ сгәалашәом, Пилиа. Иқәгыланы ицәажәеит, абри раҳҭар, нас ҳабзиахоит, нас госдачаҿы аҳәынҭқарцәа ааны рыԥсы ршьоит, нас убра ҳнеины убра ҳрацәажәоит, нас ҳусқәа ҟаҳҵоит ҳәа абас дцәажәеит урысшәала. Ус ргәы иаанагон, абри Пицундатәи агосдача аурысқәа инраҳҭар, нас ҳҷыгәӡа ҳҟалоит ҳәа. Пицундатәи госдача аамышьҭахь апартаментқәа аацәырҵит. Адгьыл, недвижимость ҳәа изышьҭоу, уи авопросқәа цәырҵит. Уажәы шәара убас шәгәы иаанагома, абри апартаментқәа ааи ҳара ҳҳәар, аурысқәа, Урыстәыла, Убра аҵыхә ԥҵәоит ҳәа ишыжәдыруа. Убра аҵыхә ԥҵәаӡом. Продолжение следует ҟало. Нас даҽа зҵаарак шьҭырхуеит. Нас Горбачев идача рҭаххоит, нас Мысра рҭаххоит, нас Сталин идача рҭаххоит, нас Риҵа рҭаххоит. Иара ус, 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 Аԥсны зегьы ргоит, нас аҵыхәтәан ирҳәо шәасҳәап. Аҵыхәтәан. Все объекты уже наши. Зачем вам такой суверенитет нужен, где мы доминируем и всё здесь наше? Давайте, этот самый, пишите заявление в Российскую Федерацию. Мы вас примем. Даже они могут заставить не один раз, три раза обращаться, пять раз. Только после пятого они могут нас принять. Знаете, как говорится, по просьбе народа. Вот это нас ждёт, это наше будущее.